Stori Taliesin. Dych chi wedi bod i'r Bala? Dych chi wedi gweld Llyn Tegid? Roedd Gwion bach yn byw wrth Llyn Tegid yn y Bala. Roedd o'n gweithio i Tegid Foel a'i wraig Ceridwen. Cawr oedd Tegid Foel. Gwrach oedd Ceridwen. Mae Llyn Tegid wedi ei enwi ar ôl Tegid Foel y cawr. Roedd gan Tegid Foel a Ceridwen ddau o blant, Crearwy a Morfran. Crearwy oedd y ferch hardda yn y byd. Ond Morfran oedd y bachgen hylla yn y byd. Yn anffodus, roedd Morfran yn dwp iawn hefyd. Roedd Ceridwen yn poeni tipyn am ei mab, Morfran. Felly, penderfynodd wneud diod hudol arbennig iddo i'w wneud yn ddoeth ac yn olygus. Mi faswn i wrth fy modd tasai Morfran yn olygus ac yn glyfar. Gwion bach, mi wnei di gymysgu'r diod perlysiau arbennig yma mewn crochan hyd dros y tân am flwyddyn a diwrnod. Ond cofiwch, paid ag yfed y diod, Gwion bach. Mi wnaeth Gwion bach gymysgu'r diod bob dydd dros y tân am amser hir. Ond un diwrnod, mi yfodd ddiferyn bach o'r diod, ac yn sydyn roedd o'n glyfar, glyfar iawn, ac roedd gynno fo bwerau hudol. Doedd Ceridwen ddim yn hapus o gwbl. Mi wna i dy ddal di, Gwion bach! Mi wna i dy ladd di! Aeth Ceridwen yn wyllt gacwn a rhedodd ar ôl Gwion bach. Mi wnaeth Gwion bach droi ei hun yn sgyfarnog a rhedeg yn gyflym iawn, ond trodd Ceridwen y wrach ei hun yn gi. Roedd hi'n gallu rhedeg yn gyflymach na Gwion. Mi gyrhaeddodd Gwion afon, felly mi wnaeth o droi'n bysgodyn a neidiodd ei mewn i'r dŵr. Ond rwan, roedd Ceridwen yn ddyfrgi. Yn sydyn, mi neidiodd Gwion allan o'r afon ac mi drodd yn aderyn. Mi hedfanodd i fyny yn uchel i'r awyr. Ond roedd Ceridwen yn hebog rwan ac yn hedfan fel mellten. Mi gaeth Gwion syniad. Beth am droi'n hedyn o yd? Felly, Mi drodd yn hedyn ac mi ddisgynnodd i'r ddaear i ganol pentwr o yd. Dwi'n ddiogel rwan, meddyliodd. Ond na, roedd Ceridwen yn agos unwaith eto. Rwan roedd hi'n iâr ac roedd hi'n dechrau bwyta'r yd. Mi wnaeth hi fwyta'r yd i gyd, gan gynnwys Gwion. Naw mis yn ddiweddarach, mi gafodd Ceridwen faban, sef Gwion bach, yr hedyn yd roedd hi wedi lyncu. Roedd hi'n flin, ond doedd hi ddim yn gallu ei ladd. Roedd o'n faban mor hardd. Ond roedd Morfran yn flin iawn. Felly, mi daflodd y faban i'r môr yn Abermaw. Roedd Morfran yn gobeithio y basai Gwion bach yn boddi, ond mi gafodd ei ddarganfod gan Gwyddno Garan Hir. ger y Borth i'r gogledd o Aberystwyth. Gwyddno Garanhir oedd brenin Cantre'r Gwaelod. Mi wnaeth o fagu Gwion bach a rhoi enw newydd iddo, Taliesin. Roedd Taliesin yn siarad mewn barddoniaeth ac roedd pawb yn gweld bod Taliesin yn fachgen clyfar iawn.